Bon, السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. معكم طرش Ahmed, je suis vétérinaire diplômé, promotion 2018. Je suis également titulaire d'un diplôme de master 2 en biologie et également enseignant de langue française. Donc, راح نكون معكم هنايا في إطار une initiative تاع l'association يوا اللي هي همزة وصل. بربي إن شاء الله je vais essayer de vous aider باش نعرفوا à peu près comment passer la première année تاعنا en médecine vétérinaire في الجزائر bien sûr. Bon, la médecine vétérinaire, c'est un domaine très ancien qui date d'avant Jésus-Christ, رانا نحكيو على 2000 سنة قبل الميلاد من عهد بابلون. Donc بزاف ناس اللي شاركوا في l'évolution تاع هذا le domaine، نحكي لكم على ارسطوط، نحكي لكم على بزاف les scientifiques et les grands noms de l'humanité اللي شاركوا في l'évolution de ce domaine. Donc en gros, le mot vétérinaire veut dire, à l'origine, c'était bestia veterinaria, c'était Columelle, un agronome اللي دار هذا le nom. Donc en gros, ça veut dire حيوانات ذات القيمة المادية, les bêtes de somme, bestia veterinaria. Et avec le temps, l'évolution تاع l'écriture et la science et tout ça, ولا من بعد veterinarios. Ensuite ولا vétérinaire, qui veut dire إنسان اللي يداوي الحيوان، الإنسان اللي il prévient les maladies، الانسان اللي gère les épidémies، الانسان اللي gère les épidémies animales، الانسان اللي كيما نقولوا حنايا يجي في la première ligne de défense entre les maladies qu'on appelle zoonotiques. La médecine vétérinaire في الجزائر démarrat bon كانت بكري كاينه mais bon officiellement démarrat dans les années 70 après الاستقلال. Il y a plusieurs écoles de formation هنا في الجزائر، عندكم في سوق هراس، في الطارف، في باتنا، في قسنطينه، في بليده، في Alger وفي تيارت. Donc en gros ils sortent tous le même diplôme وين نخرجوا avec un diplôme de médecin vétérinaire apte à exercer la médecine vétérinaire sur le terrain. Donc, par rapport les inscriptions, donc vous allez avoir تلقاو بربي ان شاء الله في le drive تاعنا tous les documents اللي nécessaires l'inscription dans ce domaine-là. C'est à peu près les mêmes documents dans toutes les spécialités. Donc, en gros, عندك deux types d'inscription. عندك l'inscription الأولى في الجامعة وعندك la deuxième inscription في الخدمات الجامعية. تاع الجامعة à peu près c'est les mêmes documents اللي يطلبوهم منكم في الجزائر complet. Ensuite, كي تروح l'inscription تاع الخدمات هنا ça devient un petit peu différent, ça varie selon les régions. Par exemple في قسنطينة ou l'est en général عندكم des analyses لازمكم ديروهم، par exemple l'HBS, la tuberculose ou la coproparasitologie des selles. هادو لازم ديروهم قبل ما تروحوا باش ما surtout في الخدمات تاع الاقامه الجامعيه، و d'autres في le centre par exemple ما يدومونديوش منهم خلاص هاد les analyses, ça varie très peu. Donc les inscriptions كيما قلنا تبدا قبل l'inscription تاع la faculté. كي تنسكريفي في la faculté وتهز le certificat de scolarité تاعك، تروح le service تاع الخدمات الجامعيه. Le service تاع الخدمات الجامعيه différents emplacements. Des fois باش يسهلوا الخدمه على les inscriptions يديروا une annexe في نص le lieu d'inscription. Donc هذا des fois يديروها بزاف الجامعات. في l'annexe في الخدمات الجامعيه واش دير؟ يعطيوك différents papiers. Le premier papier اللي تنسكريفي به في ال transport، deuxième papier تنسكريفي به في la cité universitaire، troisième papier تنسكريفي به في la bibliothèque universitaire. Donc هذوما les grands papiers اللي تقدروا تخرجوهم في الخدمات الجامعيه. Vous allez bénéficier من الاقامه الجامعيه اللي يعودوا بعيديه، vous allez bénéficier من الاقامه الجامعيه، من la restauration universitaire، من la bibliothèque و من le transport universitaire. Par exemple نحكي لكم هنا في قسنطينه l'inscription درناها في منتوري، la faculté تاع منتوري. Ensuite تهز le papier وتروح للنحاس. النحاس c'est جايه juste قدام الامير، جنب مسجد الامير عبد القادر، c'est un arrêt تاع الترامواي، تحبس تما تروح للخدمات الجامعيه. كي تدخل ثما تلقى les étudiants يسجلوا، تدخل le service تمد لهم les papiers تاعك، يمدوك اللي كنا نحكيو عليهم. Ensuite تهز هذوك les papiers تروح الاقامه الجامعيه. Le transport c'est du sur place. تروح الاقامه الجامعيه اللي راك رايح تسجل فيها. Par exemple في قسنطينه les garçons يروحوا لعين الباي في قسنطينه 3، و les filles بعثوهم في الخروب، بعثوهم للخروب juste قدام l'institut, une cité juste قدام l'institut. يا ربي تمشي واحد 200 300 متر تلحق l'institut تاعك. اما la cité تاع les garçons، la cité تاع les garçons جايه في nouvelle ville قسنطينه 3، واحد 16 كيلومتر على الخروب، يعني وين نقراو. Le transport كاين، نحكمو en général 45 minutes, 35 minutes jusqu'à 45 minutes من nouvelle ville حتى للخروب ولا من الخروب nouvelle ville, c'est la même chose. و le transport en général كاين متوفر. قسنطينه par exemple très simple فيها le mouvement là، surtout مع l'évolution اللي صاريه دوكا في الترامواي كاين، et c'est à peu près la même chose في جميع les universités اللي في الجزائر. Donc en gros, c'est pas très différent. وكان ناتاكيو une question شويه حساسه كي الميزانيه تاع l'étudiant algérien. Donc en gros, ça va dépendre على le régime de vie و le rythme de vie تاع الانسان بالذات. كاين انسان اللي تلقاه consommateur, كاين انسان اللي تلقاه ما يكونسوميش بزاف. Donc en général, نحكيو على وين كنت انا نقرا, كنت عود étudiant في la cité universitaire. Pour un garçon, la consommation en général entre 200 jusqu'à 280 000 par semaine. Donc en gros, تجي كيما هكذا et à vous de faire le calcul. Donc هنا نحسب لك بلي des fois ما تعشاش في restaurant, des fois تخرج مره مع صحابك, des dépenses de base et en même temps des dépenses basiques تاع الصح في الحياه اليوميه تشري بها les polycopiés تاعك, parce qu'il faut savoir بلي les polycopiés تشريهم ماشي يمدوهم لكم, و y en a beaucoup. Donc قد ما تزيد تطلع في العوام قد ما يزيدوا يكبروا ما يزيدوا يطلعوا المصاريف تاعك. Mais à la base, en gros, ça commence comme ça. En gros, le système vétérinaire في الجزائر complet, c'est un système classique, c'est-à-dire تقرا 5 سنين. Il n'y a pas un arrêt في النص وين دير تخرج avec un diplôme ولا باش تهز le diplôme تاعك, il faut avoir 5 ans. Le système classique, puis la différence تاعو مع le système LMD, c'est beaucoup plus le système d'études تاعو, la sévérité في les contrôles ou le management تاع les PFE. En gros, le système classique, كي تبدا تقرا les 5 ans تاعك دير في حسابك بلي tu ne vas pas avoir une licence في النص حتى تخلص باش تهز le diplôme. Ça, c'est le premier point. Deuxième point, تقرا deux séries في العام وتعقب deux contrôles في العام sur chaque module قريتو. يضموا لكم les notes اللي ديتوهم dans chaque module. Ensuite, يديروا لكم une moyenne de modules في العام. لازم لك تجيب au-dessus de 5 pour valider un module. الا جبت تحت 5 لاش تاك ديت 19 de moyenne راح تعاود العام غير في ذاك ال module. Donc en gros, c'est comme ça. هذه نسميوها la barre كيما يسميوها concrètement, mais en gros, c'est la limite de note, la note éliminatoire. من بعد عندنا deux contrôles في العام. Une fois ما تفاليديش les contrôles تاعك, نقولوا جبت la moyenne تاعك قل من 10, عندك هنايا ce qu'on appelle l'examen de synthèse. وشو هو l'examen de synthèse? C'est un examen كيما تاع la série بصح تقرا فيه العام كامل, تقرا تعاود تقرا فيه العام كامل وتعاود تعقب فيه contrôle واحد تاع le module اللي ما جبتوش باش تطلع la moyenne تاعك فوق 10 يا parce que ما فاليديتوش وما ديتش فوق 5. En gros, رايح c'est très chargé ويكونوا en général شويه صعب. C'est l'examen de synthèse, تعقبوا en général directement بعد les examens de deuxième série. الا ما جبتش la moyenne تاعك de 10 ولا ما جبتش la note éliminatoire dans un module, تروح ل un autre examen qu'on appelle l'examen de rattrapage. L'examen de rattrapage كيفو كيف ال synthèse كيف les contrôles تاع العام, sauf que تقرا module تاع العام الكل ويجي encore plus serré. Ça dépend على la stratégie, mais يجي encore plus serré. الا جبت la note تاعك اللهم بارك, الا ما جبتش ثم تعاود العام و littéralement تقدر تعاود العام على un demi-point. تسمى كنت تجيب la note تجيب les notes تاعك الكل فوق 10 بصح عندك un module فيه 4 75 تعاود العام غير في ذاك ال module toute une année وتقرا انت غير هذاك ال module ما تقراش les modules الاخرين parce qu'ils sont validés. Ensuite, نحكيو شويه على le contenu. Donc en gros, le système classique يخدم d'une façon classique. عندك des matinées ولا des après-midi entières chargées en cours qu'on appelle magistral. C'est la caractéristique تاع الجامعة beaucoup plus. Le cours magistral هذا تدخل en général, ça varie ما بين ساعة حتى لساعة ونص حتى لساعتين, ça va varier en fonction du programme. Le cours magistral, c'est un cours théorique purement où vous avez un enseignant يدخل et il vous fait le cours, يفهمك la théorie globale تاع le module اللي راك تقرا فيه. Et c'est en grande partie le contenu تاع le cours magistral اللي راح تكونترولوا عليه نهار ال contrôle. Chaque module diffère la charge. En moyenne, vous avez à peu près deux séances par module في السمانة. Chaque module تقراه deux fois par semaine و les modules, on va dire, avec les coefficients اللي شويه عاليين, كنحكيو على les coefficients, les modules اللي فيهم les coefficients شويه عاليين تلقاهم تقراهم trois fois par semaine ou bien même ça peut aller jusqu'à deux fois par semaine. Ensuite, عندك des TD ou des TP وعندك ce qu'on appelle le cycle clinique هذه في ال vétérinaire. Donc les TD sont les travaux dirigés, يعني اعمال موجهه en quelque sorte. تدخل وين عندك une petite manipulation ديرها بصح ما ديرهاش techniquement, ديرها théoriquement avec le tableau كذا il t'explique bien واش راهو كاين. Donc en gros, c'est comme ça, تهز de la théorie يعطيوك كيفاش تطبقها في ال TD, ensuite تطبقها في le TP. C'est comme ça que c'est organisé. هذا. Ce qu'on appelle le cycle préclinique, c'est première, deuxième, troisième année على طول القطر الجزائري. Ensuite تدخل في le cycle clinique وين يحبسوا les TD و les TP, يبقاو غير les cours magistraux ويتبدل le TD و le TP بحاجه نسميوها la clinique. La clinique هذه, en général, c'est des cycles. Par exemple, عندك 2 semaines تعقبهم en clinique تاع les ruminants, تاع حيوانات المجترات. Ensuite تخلص هذه 2 semaines, 3 semaines, ça va dépendre, تدخل في la clinique تاع les carnivores, حيوانات اكلات اللحوم. Ensuite تخش في la clinique sécurité alimentaire, كيما نقولوا حنايا الامن الغذائي, و ça dépend على les modules اللي عندكم en clinique. في la fin de chaque année, il faut savoir بلي تعقب ce qu'on appelle un contrôle de TD, un contrôle de TP ou un contrôle clinique. Le contrôle de TD تتكونترول على واش قريت في TD, وتاع TP تقرا على ال contrôle TP. راح يكون un contrôle présentiel وين تجي هاو l'enseignant قدامك ويتيستيك est-ce que صح تعرف تمانيبيولي واش درنا في au cours de l'année ou non. Le contrôle de TP, en général, يكون un contrôle écrit كيما les contrôles تاع العام. كيفاش يحسبوهم؟ و le contrôle clinique également, c'est un contrôle technique وين يجي لك هكذا devant, يجي لك en face du cas ويقول لك هاي كيفاش راح تتعامل معاه. Il te donne une note sur 20 ولا sur 10, ça dépend على l'échelle. En gros, كيفاش يحسبوا la moyenne تاعكم في العام؟ تسمى هكذا ريزومينا les contrôles, la synthèse, contrôle de synthèse, les contrôles de rattrapage, plus les contrôles TD, TP et clinique. هادو يحسبهم لك en moyenne. يلايم لك le contrôle numéro 1, le contrôle numéro 2, يلزم les notes تاعهم وكل, ويزيد لك le contrôle de TP و le contrôle de TD ويقسم يجيب لك la moyenne. ومن بعد من ثم, c'est la moyenne de sortie تاعك. الا جبت فوق 10 اللهم بارك, الا ما جبتش تحت 10 تخش en synthèse, en rattrapage. من بعد il faut juste remplacer les TDTP par les cliniques. تولي la note de TDTP تعوض la note تاع la clinique. Les cours, en général, في الجامعات الجزائرية sont facultatifs. Le vétérinaire, bien évidemment, ils sont facultatifs, c'est-à-dire مش obligé تحضرهم. هذه faut savoir ça. Les TD, les TP et les cliniques, obligatoires تحضرهم. هذه c'est un point très important لازمكم ديروا في حسابكم. وهذا en général, c'est un problème كبير في le domaine de médecine vétérinaire, parce que les étudiants n'assistent pas beaucoup aux cours, يقول لك باللي ما نهزش بزاف. Et en fait, c'est un autre problème. Donc là, on rentre dans un cycle charnière, اللي هو première année. Première année, c'est l'année, نسميوها l'année d'orientation. وين بزاف les étudiants algériens, و pourquoi je dis algérien? Parce que في الجزائر, par exemple, كيما انايا قرينا بالعربية في ال lycée, في ال primaire وفي ال moyen. كي طلعنا للجامعة لقينا كلش بالفرنسي. كاينين اخرين يطلعوا يلقاو كلش ب l'anglais. Donc هنايا c'est un problème كبير, parce que كون ما تعودش تميتريزي مليح les langues. مانيش نحكي لكم على les langues, parce que راك تدخل directement في la langue fonctionnelle اللي تخدم بها, la langue de spécialisation, وين تلقى des termes جدد خلاص. Par exemple, حنا كنا مولفين الشبكه الهيوليه الفعاله, كي دخلنا في الجامعه سمعنا كلمه réticulum endoplasmique rugueux, ما فهمناش الكلمه هذه. Donc هذه اول barrière راح تواجهوها, c'est la barrière de la langue qui est très difficile à franchir. Donc هذه c'est le premier test تاعكم تاع الصح, est-ce que راح نفهم ولا ما نفهمش. En gros, il faut juste s'accrocher, parce que avec le temps تلقى روحك والفت. هي تحكمك واحد الخلعه مع الاول, mais il faut تفوت هذيك الخلعه, parce que قد ما تكمل, كي تكمل les 5 ans تاعك تلقى روحك خرجت تهدر la langue اللي بديت تقرا بها. الا عاد تقرا ب l'anglais تلقى روحك تهدر l'anglais, ولا عاد تهدر الفرنسي وحطيت راسك تلقى روحك هزيت الفرنسي ثاني. Donc en gros, ça fonctionne comme ça. Les modules اللي يواجهوكم تقراهم كامل ب la langue de la spécialité. تقراو principalement première année, و généralement c'est طرق القطر الجزائري, تقراو les modules principaux هما la biochimie, la cytophysiologie, l'embryo, و ensuite تبدا l'histologie, تبدا statistique, biostatistique, biophysique, تقراو chimie, تقراو également. هذوما en gros les grands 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 modules اللي تقراوهم en première année. Ensuite عندك les coefficients. شنو هما les coefficients؟ سماك شغل le système actuel donne une importance معينه لكل module. كيفاش يبين هذيك l'importance؟ C'est ب le coefficient. Par exemple, la biochimie, le coefficient تاعها 3, parce que c'est un module très important. La cytophysiologie, c'est un module et le coefficient تاعو c'est 3 également, c'est très important. و d'autres modules تلقى le coefficient تاعهم 2. Donc en gros, c'est comme ça. L'embryo تقراو فيها علم, هي علم الاجنه. تقراو فيها كيفاش à partir de la fécondation, يعني سمم تلقيح تاع بويضه ونطفه, كيفاش يخلق كائن حي من الانتاج تاع هذوك البويضات تاع les gamètes كيما نسميهم حتى ينتج ce qu'on appelle un embryon. Donc هذه l'embryo. La biochimie تقراو فيها التفاعلات الكيميائيه اللي تحدث داخل ال corps الحيواني. La cytophysiologie تقراو فيها الفيزيولوجي تاع الخليه، cyto qui veut dire خليه باللاتينيه، physiologie c'est الخدمه تاع الخليه، كيفاش تخدم الخليه. تقراو كلش عليها، littéralement كلش، وتقراوها pendant plusieurs années. Donc ensuite نروحوا l'histologie. L'histologie تقراو فيها les tissus، تقراو مثلا الجلد كيفاش مخدوم، تقراو العين كيفاش مخدومه، تقراو القلب كيفاش مخدوم، تقراو les muscles، le tissu nerveux، تقراو كلش، littéralement tous les tissus تقراوهم. La statistique est un module اللي نيجليجيوه بزاف الناس، بصح اللي هو très important en médecine vétérinaire، تحتاجوه من بعد بزاف في le terrain، في l'épidémio، كي يظهروا الامراض، والانسان اللي حاب صح صح يخدم يحتاج بزاف les statistiques. Donc en gros واش هي؟ C'est un module اللي تقرا فيه les théories de statistique، les probabilités et tout autre chose. Ensuite نهضروا على la biophysique. La biophysique واش هي؟ C'est un module اللي تقراو فيه la biomécanique par exemple، تقراو فيه les prismes، تقراو فيه tout ce qui في la physique يعاونك انه تفهم un phénomène اللي يصرا في le corps animal. C'est un module extrêmement important. نعطيكم un exemple، سما لازم لك تقرا la biomécanique باش تفهم كيفاش une vache ولا un cheval يمرض برجلو. C'est très très important. مع الاول on vous explique pas ça، بصح chaque module عنده vraiment une importance capitale. تقراو également la cytogénétique، نسيتها، la cytogénétique. La cytogénétique est un module اللي تقراو فيه la génétique تاع الخليه، كيفاش ينتقلوا المورثات، كيفاش ينتقلوا certaines maladies عن طريق les gènes. C'est un module extrêmement important ثاني، surtout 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 في la zootechnie و la gestion de la génétique تاع الحيوانات ذات القيمه الماديه. هذا c'est un module اللي فاتنا به القاوري بزاف. La chimie ثاني c'est un module اللي تقراوه. La chimie واش تقراو فيه؟ Tout ce qui est pKa، tout ce qui هادو راح تقراوهم له تحتاجوهم بعد في les réactions اللي صراو داخل le corps، par exemple في la pharmaco. La chimie و la pharmaco sont indissociables، تسمى كل ما تعودش فاهم مليح التفاعلات اللي صراو في la chimie، ما تقدرش tu prédis les réactions اللي راح يصراو في le corps. تعاونك énormément la chimie، تفهمك في les réactions، le devenir des molécules، des atomes à l'intérieur d'un corps. Donc هادو كامل des modules اللي راح يتوجههم en première année، qui sont vraiment يعني une fois تحب le domaine تاعك، vraiment راح يكونوا passionnants وتهزوا منهم un gros amas de culture اللي تحتاجوه non seulement في le cursus تاعكم، mais même بعد في la vie de tous les jours تاعكم. Les contrôles، اي اي اي، هنا les contrôles واش هما؟ C'est le point de passage تاعكم، كشغل الامتحان تاع ال lycée. Donc en gros في الجامعه les contrôles مش كيما تاع ال lycée. Donc y a plusieurs modalités de contrôle. Y a ce qu'on appelle le contrôle de synthèse. وش هو le contrôle de synthèse؟ هو ال contrôle وين لازم واش هزيت durant l'année تاعك ولا le module تاعك، tu le synthétises عن طريق une question، c'est-à-dire تخدمه وتعبر به وتكتب التعبير تاعك. L'enseignant ensuite il va te juger en fonction d'un barème وحوايج اللي لازم تهضر عليهم ولا un raisonnement اللي كنت لازم تتبعو في la réponse تاعك. كاين ثاني le contrôle QCM، le questionnaire à choix multiple. Le QCM à choix multiple هذا واش هو؟ C'est une question محطوطه كيما هكذا، ومن بعد يعطيك des choix. Des fois, il y a plusieurs choix corrects, des fois il y a un seul choix correct, des fois il n'y a aucun choix. كل خطرة كيفاش. Donc ça varie en fonction de la mentalité de l'enseignant، كيفاش يحب يستريسي l'étudiant. Les contrôles à la base sont une condition de stress pour l'étudiant، باش يشوفوه كيفاش يتعامل بالمعلومات اللي عنده في الراس وب le raisonnement اللي راهو يخمم به، كيفاش يتعامل به devant une situation stressante. هذا c'est le but premier تاع les contrôles. Également tester les connaissances acquises عن طريق le parcours تاعكم، باش تشوف من بعد est-ce que صح الانسان هذا هز ولا ما هزش، est-ce que يقدر يفوت ل un autre cycle ولا non. عندكم en général، en fonction، grosso modo عندكم واحد 10 9 contrôles في la série. تسمى تعقب تقرا les modules تاعك الكل، تعقب les contrôles تاعهم الكل ضربه واحده، ensuite تقرا une deuxième série، تعقب les contrôles تاعهم كامل ضربه واحده. Les contrôles de synthèse تاع la fin d'année، c'est un mélange également، يديروا لكم la même chose، mais la charge juste شويه كبيره. Idem pour les contrôles de rattrapage. اما les contrôles de TD، de TP، de clinique، ça dépend. Les contrôles de TD sont des contrôles écrits, les contrôles de TP sont des contrôles وين تقابل الانسان اللي قراك ولا l'assistant اللي قراك وتجاوب له على certaines questions ولا دير certaines manœuvres. و le contrôle de clinique, idem, c'est à peu près la même chose que le contrôle de TP. Les contrôles en général, كاين des contrôles اللي vraiment صعب، ولا الصعوبة تاع ال contrôle تاع الصح elle varie en fonction de la charge، en fonction du style de correction تاع l'enseignant. كاين des modules اللي l'enseignant يكوريجي vraiment très large، بصح تلقى la charge tellement كبيره ما تلحقش وما تديش. كاين des modules اللي l'enseignant يكوريجي très large، بصح la charge كاين des modules تلقاهم صغار بصح l'enseignant tellement strict في التصحاح وصعيب في les propositions اللي يديرهم لك، يتخلطوا لك، تلقى روحك ما تديش la note. نعطيكم un exemple: يدير لك une question, la même réponse، بصح يعكس لك juste certains mots ولا يبدلهم avec d'autres mots. Il faut vraiment, c'est un jeu de mots, le QCM راهو un vrai jeu de mots. Par exemple، عبالك un seul mot يقدر يبدل لك la réponse الكل. انت كنت حاط هذه صحيحه وفي فهمتك صحيحه، بصح هي في الصح اي غلطه، في la correction plutôt اي غلطه. En gros, c'est ça, les contrôles منظمين بالطريقه هذه. En gros، في la révision ولا في l'acquisition تاع المعلومات، ça va dépendre على le profil تاعكم، parce que il faut savoir بلي الانسان كي يجي رايح يهز، كاين différents profils d'acquisition de l'information. كي تعود رايح تفهم حاجه، كل واحد فينا كيفاش يفهمها. كاين انسان qu'on appelle le visuel، اللي كيشوف حاجه يشفى عليها à vie، وكاين انسان اللي نسميوه le kinesthésique، سما هذا اللي يفهم حاجه خلاص ما يزيدش ينسى، وكاين انسان l'auditif، السمعي، سما هذا يشفى بالسمع. عندك en général pourcentage مرتفع من واحد من هذو، و bien sûr عندك الاخرين. Donc انسان visuel تلقاه لازم يقرا ب les photos، يقرا ب les schémas، يقرا ب les images، يقرا بهاد الحوايج. انسان auditif تلقاه من نهار تاع ال cours شفى على كلش. وانسان kinesthésique كل ما يطرحش les questions وما يديباتيش ما يهزش. انا الحاجه اللي احنا ننصح بها اي واحد راح يطلع للجامعه، ينسى le système تاع الحفاظه كلاسيكي اللي لقنوه لنا في صغرنا، ويحوس يعرف روحه كيفاش يقدر يهز le maximum d'informations، parce que كل واحد فينا عنده طريقه معينه. انا par exemple كنت نحفظ avec un système شويه كلاسيك، نحفظ ولا خرجنا من le lycée واش راح دير؟ نحفظو. Après كي اكتشفت روحي كيفاش نقدر réviser، وليت جاتني la révision plutôt très simple. Donc en gros، اول حاجه ننصحها بكم هي انه تتعلم كيفاش انت تشفى مليح، سما تعرف روحك. Après كاين différents types de révision: كاين la révision quotidienne وكاين la révision تاع ليله الرعد. هاي تبان لكم هكذا بضحكه، mais c'est très véridique. ليله الرعد، c'est la semaine ولا الليله قبل ال contrôle. كاينين اللي يقراو غير في هذيك ويجيبوا. Mais en gros, si vous voulez vraiment être efficace، لازمك تكون engagé. تسمى هذا بضحكه، mais si vous voulez vraiment être efficace في ال domaine تاعكم، لازمك تكون engagé مليح، وفي نفس الوقت تريفيزي كي تكثر une fois par semaine، تفرز روحك، تشوف les modules اللي قريتهم، تاسيستي les cours تاعك. Donc c'est très important. Une fois تعقب le contrôle تاعك، il faut savoir باللي عندك la consultation. يصح l'enseignant في ظرف عنده مده زمنيه معينه هكذا fixée على حسب الجامعه، وين يقلب فيها les notes، يدير لكم un affichage de notes، soit électronique، soit في le site، soit في la feuille, ça dépend. Donc une fois تشوف la note تاعك، l'enseignant بعد l'affichage يدير ce qu'on appelle consultation. واش هي la consultation هذه؟ تروح تشوف la feuille تاعك، لا راه غلط l'enseignant في الحساب، لا راه غلط لك في le contrôle de synthèse، وين نتايا كنت عندك une réclamation déposée. تروح le jour de la consultation، يفيكسي لكم une date، نهار كامل مرسخ juste، محطوط juste على جال la consultation. تدخل تشوف ورقتك، تهز ورقتك ب le numéro de code et tout ça، تهز ورقتك وتروح تقراها وحدك في ال coin. و ensuite اذا عندك une réclamation، تروح l'enseignant, tu lui communiques la réclamation اللي عندك. Après هو يشوف، ينيغوسي معاك، يحكي معاك، est-ce que صح، est-ce que غلط، لا عطاك un demi-point هنا، لا عطاك 25 points هنا. سمح، كي تحب تعرف لاه ديت la note هذيك، كاينه في l'université، عندك le droit انه تشوف، كاين les procédures qui permettent. Donc en gros، قد ما تقدم في la première année، قد ما تزيد الصعوبه عليك. عندك le cycle clinique، première, deuxième, troisième année، beaucoup d'informations اللي راح تهزهم ضربه واحده، وقد ما تزيد تقدم قد ما يكبروا. راح تقرا différentes espèces، راح تقرا بزاف الحيوانات، وكامل يختلفوا على بعضهم. لازم تعرف الاختلافات وفاش يختلفوا بين بعضهم. هادو كامل الحوايج اللي يخليو la charge تاع les informations تزيد. كي تدخل في le cycle clinique من بعد quatrième, cinquième année، يدومونديو منك حاجه زايده اللي هي le raisonnement. Mais ماشي juste احفظ ورد واش مديت، يطلبوا منك انه تستعمل واش هزيت من قبل في l'établissement تاع un diagnostic par exemple، ولا باش تحل مشكل معين. هذه هي، c'est l'utilisation تاع المعلومات في حل المشاكل. Donc قد ما تزيد قدم، قد ما effectivement تزيد الصعوبه. Première erreur اللي يطيحوا فيها بزاف les vétérinaires. Les étudiants de première année, c'est ils reçoivent la négativité. وين يسمع بزاف ديك الهضره تاع ما فيهاش، ما فيه ال domaine هذا، ما كان الخدمه، ما كانش، صعيبه ال terrain والعفايس كيما هكذا. ويبداو يحكيو لك واحد، تسمعوا واحد les légendes صعب بزاف، le prof الفلاني واعر، ال module الفلاني ما تقراش، ما تحتاجوش خلاص. تسمعوا بزاف واحد الهضره هكذا اللي ما عندها حتى معنى، واللي كيما نقولوا احنا اللي يقدر يهضر هضره كيما هذه، par exemple تاع كاين des modules ما تحتاجهمش، اقرا هذا ال module وقرا هذا ال module، باقي ما كان له، اللي يهضر هضره كيما هذه en gros ما يعرفش واش راهو جاي من بعد، رسمي ماهوش sérieux، انسان اللي راح يعقب لك غير la négativité. و en général هذا نفس الانسان اللي ياتاكي بزاف les profs، يقول لك بلي prof فلاني واعر، prof فلاني يمد des questions صعاب، prof فلاني la charge عنده، هذاك ال contrôle تاعو بطريقه هذه، ما تقرالوش بزاف. Surtout les années اللي الفوق، la quatrième, cinquième année، ينقلوا واحد la négativité بشعه للناس اللي يجيو جدد. الصعوبه اللي vraiment تجي كبيره شويه هي كيما تفهمنا l'adaptation تاع la langue، تاع ال style تاع القرايه، وتاع la vie seule، تاع تعود عايش وحدك. هذوما vraiment الصعوبات اللي راح تلقاهم الكبار خلاص. حاجه اللي تبدلت بزاف ما بين الجامعه وال lycée هي beaucoup plus التعامل. تولي تتعامل انت على اساس انت ماشي تعامل، انت هو le responsable على روحك، انت le responsable على tes notes، انت le responsable على les cours اللي تحضر لهم، انت le responsable على روحك 100%. سما c'est une responsabilisation. هذه c'est un point très différent من الجامعه. Deuxième des choses, l'objectif. يولي هنا كان عندك objectif انه تدي ال bac ب moyenne، ومن بعد l'objectif من بعد هو يولي انه يعود عندك معلومات معينه و raisonnement معين و des capacités معينين باش كي تخرج لبرا تقدر تخدم بهم. سما رانا نحكيو على vraiment تولي مسؤول على روحك ثما باش تبني un métier، باش تبني الخدمه تاعك، باش تولي صح compétent في ال domaine تاعك. هذا يتبان théoriquement ما كان والو، صح c'est très grand comme parce que ثما وين تبني روحك littéralement. Donc la chose اللي je conseille الناس يديروها من la première année تاعهم, c'est ينضموا les associations وينضموا les clubs. رايحين تتعلموا منهم بزاف حوايج، تعلموا منهم des skills راح تحتاجوهم من بعد في حياة اليوم، تحتاجوهم littéralement tous les jours. Donc وتقدروا même تلقاو بهم un travail carrément, parce qu'il faut savoir بلي كي تدخل les clubs وتدخل les associations تطور حاجه يطورها le réseau. Le réseau تاعك هذا من بعد هو اللي راح يجيب لك الخدمه. Donc en gros ننصحكم انه تدخلوا في les clubs، تدخلوا في les associations. كاين بزاف les clubs، chaque institut فيه en général un club ولا deux clubs, ça dépend. Par exemple في قسنطينه كان كاين l'Activette، كان كاين الرازي، كاين نادي فكره، كاين نادي، هذا مش في قسنطينه je pense، في سوق هراس، كاين نادي CSCS في Alger، كاين ثاني في تيارت. Donc partout dans chaque université كاين des clubs اللي ينشطوا énormément، ينشطوا بزاف وملاح بزاف وراح تستفادوا منهم énormément. كيما قلت لكم، ننصحكم ثاني انه تيسيو l'expérience d'être délégué de promotion, une expérience اللي تخليك تعلم كيفاش تكومونيكي مع des gens اللي on va dire ils ont une position supérieure عليك، وانت en même temps tu représentes une cause. Donc انا personnellement ننصح الناس الكل تحاول كيفاش دير هاد les expériences, association, club et délégation. هذو حوايج راح تهزوا منهم بزاف، تخرجوا منهم grandis énormément. و l'engagement هذاك من بعد في ال CV راح يلعب دور كبير، parce que من بعد في le CV تاعك الناس راهي تشوف لهاد les choses، تشوف شكون الانسان اللي كان motivé، شكون اللي كان énergique، وشكون اللي ما كانش. En gros كاين بزاف les الاشاعات على ال domaine vétérinaire في الجزائر. نحكي لكم هذه une anecdote صارت لي انايا. Donc انا نهار درت vétérinaire, faut savoir انا personnellement درتها par choix، ما كنت حاب من ال lycée، قلت هذا هو ال domaine راح نقرا. كي دخلت ديت الباك تاعي ودخلت نقرا، قلت لهم بلي انا راح ندير vétérinaire. كي قلت quand j'ai annoncé, les proches تاعي كاين واحد فيهم حكى لي واحد l'histoire هكذا، قال لي كاين واحد العجوز هكذا لقاها واحد السيد تمشي برا باش تقطع الطريق، يعاونها باش تقطع هكذا وهز لها قشها. قالت له يعطيك الصحه وليدي، واش تقرا نتايا؟ قال لها بيطاري. قالت له شو البيطاري هذا؟ قال لها طبيب الحيوانات. شافت معاه هكذا وقالت له شتا وليدي اللي واش يصرى لي ما يقراش. ما هذه l'histoire انا حكاوها لي مع الدقيقه الاولى خلاص. ما كي قلت لهم راني راح ندير vétérinaire، لازم تكون vraiment fort de personnalité parce que. راح تواجه كم هائل من la négativité و la critique في المجتمع. كي قريب خلصت, y avait aussi quelqu'un, كنت في stagiaire في ذيك avec la combinaison كذا و vétérinaire, la combinaison تاعو تكون surtout اللي يخدم ال rural تلقى la combinaison والخدمه وال tablier تاعو la tenue تاعو خامجه en général. جا بال bottes, جاي فايت عليا la personne اللي كان يشرف علينا كي كنا في ال lycée. شافني بديك la tenue, قال لي: واش اذا راك صاري لك هكذا؟ قال لي: اخي انت قاري؟ قلت له: هي. قلت له: راني vétérinaire خير من والو. هذا واش قال لي. سماك شغل من ال première année حتى نقريب نخرج و la négativité من A ل Z. سما حاكمين كي يعطيوك الحس: ما تقراوش، خدمتكم ما فيهاش، ما تعرفوش، قرايتكم في الباطل، تقراو باطل في الباطل. هذه ثاني حين تسمعوها dans toutes les spécialités في الجزائر. Donc beaucoup, beaucoup, beaucoup de négativité, énormément. يقول لك بلي ثاني les profs ما يمدوش les notes, les modules ما تحتاجهمش. Donc كاين بزاف اشاعات infondées ما عندهم حتى fondement رايحين تسمعوه واللي رايحين يثبطوا من l'envie تاعكم انه تهزوا les informations. La cité universitaire. انا انسان نقول باللي الاقامه c'est l'une des meilleures périodes اللي عقبتها pour le moment. لاه؟ ثم اللي تعرفت على بزاف صحابي، ثم اللي littéralement تكتشف روحك فيها. سما surtout اللي يعود يقرا في ساكن في la cité universitaire راح يخالط بزاف ناس من différents اقطار الجزائر، راح يلقى من l'est، من l'ouest، من ال centre، من ال sud، يلقاهم partout. Donc هذيك المعاملات اللي راح يصراو لك تعرف كيفاش تجيريهم. Bien évidemment تلقى روحك تعرفت على quelque chose اللي نسميه انا pour moi très important, parce que كي تدخل الجامعه لازم تخرج avec un capital تاع معلومات، يعني راس مال تاع معلومات، mais ثاني لازم تخرج avec un capital humain. لازم تعود تعرف ناس، تعود تعرف ناس، تعرف العقليات، تعرف كيفاش تتعامل. الاقامه الجامعيه هذا هو ال centre تاعها. Donc كي تعود راح تتعامل مع الناس كاين بزاف الحوايج راح يصراو لكم. كاين اللي يظل يقول لك الاقامه والتمرميد mais كي تعرف كيفاش تعيشها وتطيح في الجماعه اللي صح كيما نقولوا حنا يتفاهموا معاك في la base و les principes، تعقب une période ما تحسش كيفاش فاتت. انا personnellement 6 سنين وانا في الاقامه الجامعيه، قريت 6 سنين في قسنطينه، ما كانش عام ندمت عليه. Donc la cité universitaire فيها شويه مرميد، فيها شويه مشاكل، des fois les grèves في ال resto، des fois الماكله مش مليحه، ال transport بزاف، تنوض على 6 تاع الصباح باش تركب بوس وتوصل la cité تاعك على 7 تاع العشيه. Donc فيها effectivement تمرميد، mais فيها واحد الحلاوه هكذا اللي لازم لك تذوقها باش تعرف vraiment la valeur تاعها. وكي تخلصوا تفهموا la valeur تاع la cité universitaire وتاع le contact humain اللي كان كاين. Alors كاين واحد المقوله ثاني يقول لك بلي ال prof ما على بالوش بيك وكي تطلع للجامعه ال prof ماهوش كيما تاع ال lycée وكذا. هنا c'est faux. Il faut savoir que ça dépend de la charge تاع l'université en elle-même. وما كانش un enseignant اللي ما يتولاش les statistiques تاع les étudiants تاعو، وما كانش un enseignant اللي ما يراعيش الظروف. كاينين parce que nous sommes tous humains، رانا كامل بشر ونتعاملوا مع بعضنا. Les enseignants ماهمش وحوش، ماهمش كيما راكم تصوروا فيهم، c'est des gens normaux كيما انت وانا، عنده une expérience وعنده خدمه يديرها، و bien évidemment راهو يحرص على انه الخدمه تاعو تندار مليح. Donc يشوف كي les étudiants تاعو ما داوش مليح، ويشوف ثاني كي les étudiants تاعو داو مليح، يراعي الظروف تاع certains. Mais en gros, ça dépend. Le facteur numéro 1 تاع l'enseignant هذا اللي يقول لك ما يديرش عليك, c'est la charge تاع les étudiants. حنا كاين des enseignants اللي ولينا معاهم carrément amis، سما ولينا معاهم صحاب، parce que là لقيناهم يخدموا مليح، des principes ملاح، الله يبارك، يخافوا، كيما نقولوا حنايا consciencieux، وفي نفس الوقت يوقفوا معك. Donc كي يلقاك برا ما كانش يفوت عليك un enseignant يقول لك ما يقولكش صباح خير، non، ما كانش من. Donc c'est des humains كيما انت، يفوت عليك صباح خير، تتغدى معاه، ديروا بزاف حوايج معاهم، donc normal خلاص. كاين ce qu'on appelle في les contrôles, la réussite varie énormément. Donc par exemple واحد نجح العوام نتاعو كامل في ce qu'on appelle juin 1, parce qu'en général les contrôles, la moyenne ولا délibération يديروها في جوان باش يعرفوا شكون اللي طلع وشكون اللي ما طلعش. اللي ينجح في جوان راح يكون خير من اللي نجح في ال synthèse، واللي نجح في ال synthèse راح يكون خير من اللي نجح في ال rattrapage، و bien évidemment اللي نجح في ال rattrapage راح يكون خير من اللي عاود العام. صح هذه c'est de la théorie و ça varie. كاين اللي par exemple vraiment تلقاه ناشط énormément بصح يتاكل وصرا، وتلقاه خير من جماعه نجحوا في العام. سما ce n'est pas une condition sine qua non. Par exemple فاش la différence؟ في ce qu'on appelle la passerelle كي تجي فايت من le système classique le système LMD. كيما انا par exemple درت une passerelle, خلصت les 5 ans تاعي تاع vétérinaire, زدت عام mon master 2 في biologie. باش تقدر تفوت لثما لازم يكون عندك un cursus مليح بزاف, ما يكونوا les notes تاعك ملاح, تكون ديما طلع في العام. واحد اخر نجح في ال rattrapage ما يديروش على ال dossier تاعو. Donc en gros, théoriquement, c'est comme ça. بصح بعد في la pratique كيما نقولوا c'est انت وقرايتك, انت وشطارتك, انت والتعب اللي تعبتو, ماشي انت والعوام تاعك, parce qu'il faut savoir بلي vétérinaire راح تكون libéral ولا راح تكون تخدم عند l'État ولا تخدم في le privé. Donc en gros, c'est ta compétence qui décide, ماشي les notes تاعك. Donc la différence, c'est من بعد في le recrutement, في le passage للدكتوراه, هنا وين يسيليكسيونيو énormément le parcours تاعك و synthèse و rattrapage. الدكتوراه تاعك كيفاش ديرها؟ بكري كانت منظمه بطريقه شويه باينه و différente على LMD, c'est-à-dire تقرا les 5 ans تاعك, كي تخلص les 5 ans, tout le monde a le droit يعقب un concours qu'on appelle le magistère. Le magistère هذا تدخل تعقب le concours تاعك, après la note تاعك, y a un classement. Le classement هذاك يحكموا les premiers, و les premiers هذوك يدخلوا ce qu'on appelle l'école doctorale, يديو le magistère تاعهم, ils vont يديروا la soutenance تاعهم, يديروا la publication. ومن بعد ما يخلصوا هذا الشيء يباس في le cycle doctoral, يولي عندهم magistère, ensuite عنده d'autres publications à faire, d'autres tâches à faire باش يدخل للدكتوراه, باش يدي ce qu'on appelle le diplôme de doctorat. دوكا تبدلت. فاش تبدلت؟ بانه نحاو le système classique في la médecine vétérinaire, ولات واحد le mélange هكذا. Pour le moment, ils n'ont pas encore pris de décision à ce jour, ما قادره تبدل dans le futur. Donc en gros, باش دير دكتوراه وانت vétérinaire لازم لك دير ce qu'on appelle un master complémentaire ولا تروح la biologie. سما قادر تروح دير la passerelle اللي حكينا عليها قبيل باش تروح la biologie, ou alors قادر دير le master complémentaire. شو le master complémentaire؟ هما سوايع زايدين ديرهم في la cinquième année تاعك, ومن بعد تاعك دير une soutenance, دير le mémoire تاعك, après يعطيوك le diplôme de master complémentaire. ب le master complémentaire عندك le droit تعقب le concours de doctorat في toutes les facultés vétérinaires في الجزائر. تسمى اللي عنده master complémentaire يقدر يعقب من قسنطينه, يقدر يعقب دكتوراه في, je sais pas, في بليده, اللي عنده في بليده يقدر يعقب في باتنا و vice versa. Donc c'est le système اللي يحلو. Donc كي تعقب le concours de doctorat تنجح, راك تدخل directement l'école doctorale. في la fin تاع la cinquième année ثاني ديرو ce qu'on appelle le PFE, projet de fin d'études ولا mémoire. Donc هنايا هذه c'est une note particulière لل cinquième année له, parce que cinquième année, le mémoire هذا il représente 50% من la note تاعك تاع le diplôme. تسمى باش تنجح cinquième année لازم la note de mémoire تاعك تكون فايتة 10. Donc وش هي ال mémoire؟ ال mémoire هذا c'est un travail de recherche encadré par les enseignants اللي ثما, اللي راهو يكون تابع ل un certain projet في l'institut ولا في l'État ولا في الجزائر كامله. Donc la note هذه, plutôt le thème هذا راح دير فيه بحث, و l'enseignant يعلمك كيفاش دير la recherche تاعك, يعلمك كيفاش تبوبلي, كيفاش تكتب, كيفاش دير الحوايج. Après دير une rédaction خفيفه ودير une partie pratique وين فيها la manipulation, فيها حوايج هكذا. Après دير la soutenance تاعك ولا ما ديرش, ça dépend réellement على la faculté وعلى la charge تاع les étudiants. بعد هذا الشيء كامل تدي la note تاعك de mémoire. La note تاعك de mémoire من بعد يضموها مع la note تاع العام, c'est-à-dire contrôle numéro 1 زيد contrôle numéro 2 على 2 زايد la note تاع ال mémoire على 2, باش هكذا يعرفوا est-ce que تدي الدبلوم تاعك ولا non. Donc en gros, c'est comme ça. Comme conclusion, حبيت نقول برك باللي ال métier تاع vétérinaire, c'est pas un métier اللي ديرو باش تقرا برك. Faut savoir بلي c'est un engagement. C'est un engagement économique, c'est un engagement humain, c'est un engagement social. ماشي حاجه اللي ديرها بالخف. الا ماكش رايح t'engager وتكون صح واقف على الخدمه تاعك ما كان لها تدخل, parce que vraiment خدمه صعيبه. Quand je vous dis خدمه صعيبه, هم يعيطولك على 3 تاع الليل باش تروح تولد بقره, هم يعيطولك على 9 تاع العشيه وانت راك في ال week-end باش تروح دير, je sais pas, تروح تشوف بقره مريضه ولا تشوف un cheval malade en colique ولا تشوف une césarienne عند un chien ولا سما عندك des actes راح ديرهم hors travail. سما c'est pas un métier اللي تتخيل بلي عندك un horaire fixe, ما عندكش من 8 تاع الصباح حتى 4 تاع العشيه. Non, c'est H24, 7 jours sur 7, وانت واقف مع الناس اللي راك تتبع فيهم, surtout les éleveurs, parce que عندك un éleveur تاع 120 بقره او شاري او داير او m'engager. Donc انت لازم تكون واقف معاه, راح يحتاجك. C'est un engagement اللي راح ديروه معاه. هذه c'est un point très important بلي ماشي à prendre à la légère. Deuxième des choses, ما ديروش un domaine اللي ما تحبوهش, parce que دير un domaine اللي ما تحبوش راك ماكش راح تقراه, كي ماكش راح تقراه راك ماكش راح تكون مليح فيه, كي ماكش راح تكون مليح فيه راح تكون un mauvais exemple للناس اللي جايين وراك. سماك راح تدي مسؤوليه كبيره. المسؤوليه اللي راني نحكي عليها, par exemple نعطيكم un petit aperçu, la médecine vétérinaire, كيما قلنا au début, c'est pas un métier اللي زاد البارح, c'est quelque chose de très ancien. انا نحكيو على حاجه اللي بدات عندها 2000 سنه قبل الميلاد, بدات vraiment très rudimentaire حتى تطورت راهي دوكا. جميع الحضارات في الانسانيه شاركت في هذا ال domaine: البيزنطيين, les Romains, les Grecs, les Égyptiens, les musulmans, بزاف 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 اللي شاركوا في l'évolution تاع هذا le domaine حتى نوصلوه لوين رانا دوكا. بزاف les personnalités تاع l'humanité اللي شاركوا également في le développement تاع هذا ال domaine: سقراط, ارسطو, بزاف بزاف الناس اللي شاركوا باش يخليو le domaine هذا يولي وين رانا. Donc راح نتونجاجيو في quelque chose de plus grand, ماشي حاجه اللي vraiment بينكم وبين رواحكم. Donc je vous conseille انه الى t'engager, engager على الصح, sinon ça vaut pas la peine. Et voilà, هذه هي en gros. ان شاء الله نكونوا ريبوندينا على certaines curiosités. Bien évidemment مش حنقدروا نعالجوا كلش في, je sais pas انا, في le court temps اللي عندنا. كاين بزاف les questions نقدرناش نجاوبوا عليهم. ان شاء الله نكونوا فدناكم. Soyez motivés, l'université بلاصه راح تكبروا فيها, donc soyez réellement motivés, وجدوا رواحكم. C'est la deuxième étape تاع la vie grosso modo. Donc c'est une étape importante, profitez منها parce qu'une fois تخلص تدخل في la vie réelle وين vraiment كاين صعوبات لازمكم تواجهوهم. Donc profitez-en bien.